Enw fi yw Brittany Davies a fi'n disgybl chweched yn ysgol Bryntawe. Pam o fi'n 16, eis i mewn I gofal a oherwydd problemau teuluol, really. Dechreuais I gwrthfoddoli oherwydd y fi'n cael camaid o cymhelliant I weithio a'i llwyddo a y plant o gwmpas fi ddim. A mae'r nifer oedd ar gyfer plant mewn gofal yn mynd I prifysgol ni hyd yn oed coleg yn really, really is. A dylen nhw ddim bod, cos ymwneud cael rhywun ffaint o potensial a pawb arall. Nes I siarad amdano plant mewn gofal o flan pobl estyn I gweithio I wneud yn siŵr bod ysgolion yn ymwybodol o sut I trin plant mewn gofal a roedd ni dylen ni cael eu trin yr un like, fel pawb arall, really. A pob dydd Mawrth, fi'n cwrdd â grŵp o plant ifanc mewn gofal I ceisio cael ein lleisydd di clywed gyda pobl pwysig ar mae newid y pethau ni eisiau newid fel addysg neu beth ni'n gallu gwneud I gwella'r sefyllfa ni mewn. Fi'n hapus I cael ein enwebu, ond byddai fi eisiau gwneud llawer fwy o gwaith. Dim ond y dechrau yw, fi eisiau gwneud mwy I helpu pobl.